Beim Spadséieren hu mir haut ongewollt eng kleng Fuussefamill iwwerrascht. D'Mamm mat hiren 3 Klengen hu sech liicht erschreckt a verschwanne séier an hirem Bau. No e bësse Waarden ass awer ee klenge Fiisschen virwëtzeg ginn an ass erëm eraus kucke komm an huet eis mat groussen Aen ugekuckt. Eng Fuussemamm bréngt am Fréijoer 4 bis 6 Klenger op d'Welt. An den éischten zwee Woche bleift si permanent bei hire Klengen an de Papp bréngt d'Iessen erbäi. Am Ufank ginn déi Kleng vun hirer Mamm geniert, mee schonns no 3, 4 Woche fänken se un, kleng Fleeschstécker ze iessen, déi d'Fuussemamm hinne bréngt. Si gi schnell grouss an am Hierscht verloossen se hir Famill, fir d'Welt ze entdecken. De Fiisschen lieft mat senger Famill an engem ënnerierdesche Bau. De Fuussebau, deen huet eng Längt tëschent 5 an 15 Meter an huet eng ganz Rei vun Aus an Agäng, fir dass de Fiisschen bei Gefor kann ganz ongemierkt entkommen. De klenge Fiisschen, deen amuséiert sech köstlech, fir vun deem enge Lach eraus an an dat anert Lach erëm eran ze huschen. Wann Dir e Fuuss vu ganz no wëllt gesinn, kënnt Dir och an den Naturmusée kommen. Hei gesitt der an der Mëtt de roude Fuuss, sou wéi mir en hei zu Lëtzebuerg kennen. Am Musée gesäit een awer och nach aner Fiiss, déi perfekt un aner Liewensraum ugepasst sinn. Sou gesäit een zum Beispill de Wüstefuuss mat de groussen Oueren, deen een a ganz waarme Géigende fënnt, an de Polarfuuss mat dem wäisse Fell, deen een do fënnt, wou ganz vill Schnéi läit.